Sunnudag nokkurn sátu Snúlli og Alli í hlíðinni ofan við engið og töldu skýin. Sjáðu skýið þarna, það eins og lítið lamb. Já, og beint fyrir aftan það siglir björn. Við erum sjálfin eins og birnin, við sofum alltaf og sofnum eins og skot. Þeir brugðu á leik og ímynduðu sér að skýin væri að horfa á það. Skeggi mús stóð falinn bak við laufblað og fylgdist með þeim. Hvað eru þið að gera? Sjörðu ekki að við erum að velta tunnum? Hvaða tunnum? Ég sé ekki neinar tunnur, sagði Skeggi. En það sem Skeggi fékk ekkert svar, ákvaðan að leita annar að ráða. Ég á rísastóra tunnu heima hjá mér. Hann beið ekki boðana með að sína þeim hana. Jæja, hér kemur tunnan. Skeggi var jafn fimur og alvöru loftfimleikamaður. En þá gerðist óhappið. Sem betur fer var Alli fljótur til að hjálpa honum. Og í þakklæti skyni gaf Skeggi honum tunnuna. Þú getur hirt þessa tunnu, ég vil ekki sjá hana framar. Smám saman varð tunnan að digru hýðisaldinni. Sýnist þér ekki að tunna nokkað sem það er inn að gulna, sagði Snúlli. Þeir heimsóttu Skeggja daglega. Hann kvartaði sáran undan verkjum og sagðist ekkert geta sofið. Og ekki áttu þeir svepphillur. Snúlli lamdi gramur í tunnuna sem gaf frá sér skrítið hljóð, eins og eitthvað er að leika sér að marmarakúlu. Þetta er bragðgott en alveg hræðilegt slístur. Því vil ekki meir. Valmúafræðir eru besta svefli og Snúlli steinsofnaði. Thank you.
komið með sveflíu handaði skeggi sem hún steinsofnar af. Snúlli svaf líka í nokkra daga. Hann vaknaði ekki fyrir en skeggi var komin á fætur. Verið sælir félagar og vinir. Ég kem eftir nokkra daga og þá getum við allt tönnum saman.